Moien, wéi geet et? Haut schwätze mer iwwer d'Verbe kafen a verkafen. Ech kafen en Auto. Du keefs en Haus. Hie keeft Pneuen. Mir kafe Beem. Dir kaaft Séissegkeeten. Si kafen Uebst a Geméis. Eng Kamera kascht méi deier wéi e Buch. Eng Batterie ass manner deier wéi eng Tele. Eng Fläsch Wäi kascht méi wéi eng Fläsch Waasser. Si verkafe gär hiert Haus, mee et ass ze deier. Ech verkafe keng Bicher. Du verkeefs keen Auto. Mir verkafen haut vill Blummen. Dat kascht vill ze vill. Ech hätt gär eppes fir ze drénken, wann ech gelift. Ech hätt gär eppes fir ze iessen, wann ech gelift. Ech hätt gär dat Haus do. Si hu keng Suen. Dat ass awer bëlleg. Hie verkeeft vill Computeren. Si bezuelen ëmmer alles direkt. Moien, wéi geet et? Haut schwätze mer iwwer d'Verbe kafen a verkafen. Ech kafen en Auto. Du keefs en Haus. Hie keeft Pneuen. Mir kafe Beem. Dir kaaft Séissegkeeten. Si kafen Uebst a Geméis. Eng Kamera kascht méi deier wéi e Buch. Eng Batterie ass manner deier wéi eng Tele. Eng Fläsch Wäi kascht méi wéi eng Fläsch Waasser. Si verkafe gär hiert Haus, mä et ass ze deier. Ech verkafe keng Bicher. Du verkeefs keen Auto. Mir verkafen haut vill Blummen. Dat kascht ze vill. Ech hätt gär eppes fir ze drénken, wann ech gelift. Ech hätt gär eppes fir ze iessen, wann ech gelift. Ech hätt gär dat Haus do. Si hu keng Suen. Dat ass awer bëlleg. Hie verkeeft vill Computeren. Si bezuelen ëmmer alles direkt. Moie Jérôme. Salut Astrid. Wéi geet et Jérôme? Et geet. Mee ech hunn e Problem. Wat fir e Problem hues du dann? Ma ech kafe mir gär en neien Auto, Mee ech hu keng Suen. Hues du däin alen Auto da scho verkaf? Neen, dat ass de Problem, kee wëll mäin alen Auto kafen. Ass däin Auto da futti? Neen, en ass net futti, mee en huet schonns 200.000 Kilometer. Oh mei, dat ass awer vill. Hues du da schonns eng Annonce an d'Zeitunge gemaach? Neen, nach net, dat maachen ech elo geschwënn. Weess de Jérôme, mir hate fréier och keng Suen. Wéi ech esou al war wéi s du, do hunn ech nach doheem bei menger Mamm gewunnt. Waars de schonns op d'Bank fir e Prêt unzefroen? Si hu mir e Prêt accordéiert, Mee den Zënssaz ass mir vill ze héich. Spuers du da keng Suen? Dach, ech spuere ganz vill, mee haut ass alles sou deier ginn. Dat stëmmt. Vrun allem d'Bauplazen, déi kaschten haut vill ze vill. Dat ka jo kee méi bezuelen. Dat ass och e Problem. Mee fir d'éischt brauch ech en Auto, soss kann ech net schaffe fueren. An elo gëtt de Bensinn och nees méi deier. Et ass wierklech net einfach. Du sees et. Mee loosse mer net kloen. Vill Leit wiere frou, wa se hei zu Lëtzebuerg dierfte liewen. Ech kafen, du keefs, hie keeft, mir kafen, dir kaaft, si kafen, ech hunn en Haus kaf. Ech verkafen, du verkeefs, hie verkeeft, mir verkafen, dir verkaaft, Si verkafen, Ech hunn en Haus verkaf. Au revoir, bis déi nächste Kéier. Merci, dass Der mat eis Lëtzebuergesch léiert.